laba konmsa, oh. Alé, koman sa va ? Lé la, sa va, ou bien ? Sa va. Sé kèl group sa ? Ah, nou sé Bann Makoalé, nou sort du koté de La Possession. Bann Makoalé. Bann Makoalé, Bann Makoalé, bin, konm tout demoun, bin, i vé rod sur listoir, bin, na rod in pé lé not osi. Bann Makoalé, sé in ti tribu, bin, i sort du koté de Mozambique. Ouais. É koté de Madagascar, é in ti pé de koté Komor, an fèt. Ah, dakor, dakor. Dan le kanal de Mozambique, alor, de tout fason, hein. Donk sé nout zansèt mèm, tu vois. É la désid apèl anou konmsa, an fèt, Bann Makoalé. É banna té fé maloya osi ? Banna té fé maloya, té fé moring, é banna té koni pou zot robustesse. Ah ouais, ouais. Banna té koni pou shasé, banna fé koman, i sort in ti pé pli loin ke maloya ankor, tu vois. Ah, dakor, dakor. Le maloya, sété sèlman in ti pé de la détant le soir é apré, in ti pé revandiké in ti pé zot lavé le soir. Té pa vréman la détant, té in pé intèrdi ankor dan tan la, té in ti pé, koman dir sa, té intèrdi, té in pé maron dan tan la, ouais, donk sété pa vréman la détant. Ah, té maron. Ouais, ouais, maron fonsé, alor. Exactement, très marron foncé. Parske le maron lé arivé à La Réunion. Très, très marron foncé, ouais, ouais. Ah, ouais, dakor. É zot la désidé de reprann in ti pé sou létikèt de bann, sèt étni, in ti pé de, du Mozambique, le maloya. Donk, sèt mizik ki vien de l'Afrik é de Madagascar. Exactement, bien sûr, nout zansèt i sort laba, é bin, justement, défoi, dan nout mizik osi, nou éséy redonn in ti rézonans, pa bon, in pé, ouais, zis fé konprann ke i sort de laba, an fèt. Ouais, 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 ouais. Dan nout mizik, i resanm in ti pé sa osi, donk, nou néna in gro lékip, sa, moin, konm isi, hein, aktièlman. Moin, in ti pé banna laba, la. Ouais. M'a ni oir talèr, m'a ni oir apré. Ouais, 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 ouais. In lékip soudé. Très soudé, bien sûr. La ariv dé o dé ba, mé kosa ou vé, si ou vé rès la, bin, lé konm in fami, hein, konm tout zafèr, hein, i fo kozé, si ou koz pa, bin, na pa rien rézoud, bin, nou la gingn kozé, bin, ziska lèr nou lé la, i fé, bin, 9 an sèt ané. 9 an sèt ané ke zot lé la. 9 an sèt ané, ouais. É 9 an ke zot i revandik zot amour inkondisionèl, ke prèsk a la limit inkomansurab pou le maloya. Exactement, sé sa. Ou la di tout le bon mo, la, franchman. Ouais, ouais, ouais. Le maloya lé ankré dan zot, dan zot ADN, lé inskri dopi zot lé né. La plipar, bin, lé né dedan, la plipar lé né dedan, é la plipar, bin, la rozoinn amoin in ti pé apré, mé pa tro, tro loin non pli. Zot dan lé zané kolèz konmsa, la, banna la gingn le gou, on va dir. Ouais, ouais, ouais. Mé sinon, sa, nou tout, nou la grandi dedan, nou lé né ladan, sinon. Ouais, ouais. Nou va oir talèr, pétèt ankor in ti pé pli, mé sé in maloya in pé koman sa, plito tradisionèl, tradisionèl, ouais. Konm osi, bin, nou, lékol, nou la fé in ti pé dan sèrvis kabaré osi, sé in pé nout mark. In pé sèrvis kabaré osi, hein, donk trè tradisionèl, alor. Trè tradisionèl, on va dir sa, mé avèk nout bann mo anou, de nout zénérasion osi. Ouais, ouais. Pou gingn mèt in ti pé an valèr, bin, nout zénérasion osi, nou lé jenn kanmèm. Bien sûr, bien sûr. An parlan de sé mo, pa sa i fé mal azot, hein, mé sèt, i vien in ti pé kan zot i shant konmsa, sé mo la, kisa i ékri tout sa la ? Bin, sé moin. Sé ou ki ékri tout sé mo la, sé tèks, sé parol. Sé moin i ékri, mé solman, atansion, sé moin i ékri, mé si banna néna in ti lidé, in ti nafèr, bin, mé banna i ézit pa dir amoin, mé i ézit pa mèt de mon bann tèks osi, ouais. Donk, a la fin, sé le group Makoalé ki ékri lé zafèr, an fin de kont, tu vois. Ouais, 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 ouais. Le pli gro parti, on va dir, sé moin. In lékip konplé, la, konbien de pèrsone a pé pré la ? Nou lé a nèf. Nou lé a nèf, koi. Nou lé a nèf. Nou lé a nèf. Shak pèrsone na in instriman. Na in instriman. É kan na pa d'instriman, na la voi. Na la voi, de tout fason, bin, san inn, bin, nou tout fé in fors. Ouais, ouais. Si inn lé pa la, bin, nou lé in ti pé malad osi, nou lé pa tro, tro bien, nou lé pa tro, tro gayar. Ah bon ? Donk, nou préfèr kan nou tout la ansanm, ouais, ouais, nou tout i ri ansanm, nou manz ansanm, voilà, konmsa. Ouais, ouais, exactement, ouais, exactement, ouais. Bien sûr. Et depuis des années, le groupe a été soudé, c'est les mêmes personnes où il y a eu des va-et-vient, comme on dirait en bon français, presque à la limite, comme il dirait en bon anglais, un turnover, presque à la limite. Exactement, oui. Hein, là, il y a eu un peu de changement, mais sinon, le groupe a été soudé depuis au début. Alors, au début, nou té a troi. Ouais. Au début, nou té a troi. Lavé amoin, é apré, ouais, ma prézant le joueur apré, de tout fason, pa de sousi. Ouais. Hein, hein. Nou la komans a troi, apré, nou la fini a sink. Ouais. A sèt. É zordi a nèf. Ah ouais, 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 ouais. É le trik, sé ke, bin, sé rienk bann, konm di bann, bann gars d'Harcourt, an fèt. Ah, ah. Sé rienk bann gars d'Harcourt, é nou tout sort dan le mèm vil, de diféran kartié, an fèt. Ouais, kèl vil ? La Possession. Possession, ouais, ouais, sé moin talèr, ouais, ouais. Mé dan plizièr kartié de La Possession. Plizièr kartié, exactement. Ouais, ouais, ouais. Bin, nou la konèt anou, bin, na in pé nou la konèt dopi tan pti, na in pé nou la konèt anou, bin, gras o maloya, justement, gras a lamour maloya, tu vois. É bin, nou la tèlman fé parti, bin, nou la adopt azot, on va dir. Ouais, ouais, ouais. Zot maloya la travèrs in ti pé tout La Réunion é mèm o-delà de sa, avèk in nouvèl album, Mové Lune. Mové Lune. É alor, mi koné ke na lune plèn, hein, parske na lune plèn, na pa le loup-garou i sort, mé na demoun i devien in pé de mauvaise humeur, hein, parske i koné bien koman sa i pas kan néna la plèn lune. Exactement, voilà. Alor, sé koi se Mové Lune ke zot la fé la, la ? Bin, mont amoin in ti kou lalbum la. Voilà, lalbum i apèl Mové Lune. Mové Lune. Hein, é kan sé Mové Lune, la, sé forséman in lune plèn parske sur lalbum, zot la desiné in lune plèn. Exactement. Alor, esplik amoin in ti kou, sé koi se Mové Lune la ? Bin, Mové Lune, sé in ti morso ke, sé in zistoir plito, sé pa in morso, sé in zistoir a la baz ke dopi lanfans, momon té rakont amoin. Li di amoin konmsa, bin, lé normal, défoi, an fin de kont, kan lavé la plèn lune, domoun i gingn pa dormi, an fèt. Sété in trik natirèl, an fèt, la nuit, kan lavé la plèn lune. Bien, sa, sé toujour koni, sa. Sé toujour koni, tu vois. É bin, par rapor a sa, toultan, morso la té étroi amoin, té étroi amoin, té étroi amoin. É moin, sété, falé mi té fé in trik la-dsi, falé absoliman. É an fèt, mové lune, sé pa vréman la signifikasion ke la lune lé mové vréman, an fin de kont, tu vois, sé in tout ansanm. Kan la lune, an fin de kont, kan la lune lé plèn, néna le bon, le mal, na domoun lé fou, na domoun i manz konmsi i manz gay. Parèy konmsi i marsh dan la pisine, konmsa, ah ouais, na lougarou osi, hein. Na lougarou osi, i sort, voilà. Exactement. An fin de kont, sé in tout ansanm, mé voilà, la donn mové lune, koi, an fin de kont. Ouais, ouais, ouais. Ou koné tout lé zanfan lé né dan la lune, hein. An plis. Kan la lune lé plèn, hein. An plis, an plis. Sé pa zanfan dan la lune, kan lé, non, de tout fason, bann madam lé pa fèrtil. Li plézant, mé non, mé lé siantifikman prouvé. Bien sûr, bien sûr. La di, siantifikman prouvé. Sa pa ramas manti, bien sûr. Voilà, ouais, pa manti isi, non ? Bien sûr, néna tout, néna la maré i mont, la mèr, lé bon pou planté osi, lé zékinoks, hein, i ariv kan ? Kan néna la plèn, i plant pistash, kan ? Néna la plèn lune. Exactement. Nou s'arèt la parske sinon nou na tèlman de shoz a dir sur la plèn lune. Voilà, exactement, voilà. Mé zot la ékri in morso sur la plèn lune konmsa. Voilà, la ni anou, anfin, la ni amoin konmsa, parske sé in zistoir té tien amoin a kèr vréman, sé dopi tan pti, momon té rakont amoin sa é tout, é té tien amoin vréman a kèr. É ouais, ouais. Na donn in ti lékstré, an fin de kont, in zour sur Facebook, konm nou lé trè rézo osi. Ouais. Mé domoun la émé, la émé, la émé, la émé, la demandé, la demandé, é sé pou sa na fé, sé pou sa sirtou na apèl ali Mové Lune. Ouais, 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 ouais. Parske té pé apèl ali in ot non, mé na apèl sa la Mové Lune parske sé in zistoir vréman ke la mark amoin é ke, bin, vréman domoun i retrouv azot osi. D'ailleurs, zot i apèl sa le tit de zot album, hein. Mové Lune. Mé bon, nou sa lès azot shant in morso, alor. Pa de sousi, inkièt pa, le problèm, le proshin shanson i ariv, i apèl Mina é Minao. Ouais. É ma lès azot aprésié. Mé bon, ok. Pa de sousi. Allez, à tout de suite, hein. À tout de suite. Mina é, mina o, mina é koté Panzaka. Mina é, mina o, mina é koté Panzaka. Mina é, mina o, té koté Panzaka. Mina é, mina o, mina é koté Panzaka. Té mina é, mina o, mina é koté Panzaka. Mina é, mina o, mina é koté Panzaka. Mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré banna. Mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré. Eh, mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré banna. Mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré. Ayo, mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré banna. Mon momon la di amoin, mon zanfan, ton parol lé bon pou kabaré. Soman mon papa la aprann amoin, Maseno, Maseno péna, Toubounan, Toubounan péna, Vavanan, Vavanan péna, alé. Mon papa la aprann amoin, Maseno, Maseno péna, Toubounan, Toubounan péna, Vavano, Vavano péna. Ayo, mon papa la aprann amoin, Maseno, Maseno péna, Toubounan, Toubounan péna, Vavanan, Vavanan péna. Mon papa la aprann amoin, Maseno, Maseno péna, Toubounan, Toubounan péna, Vavano, Vavano péna. Soman. Mon papa la aprann amoin, Maseno, Maseno péna, Toubounan, Toubounan péna, Vavano, Vavano péna. Eh, sa demann kosa soi la momon. Fé dansé. Oh, Djali, Djali. Ah, eh, la, la, lé, lé. Fé dansé. Oh, la, la, lé, lé. Fé dansé. Fé dansé aswar la. Fé dansé. Fé dansé aswar la, momon. Fé dansé. Ali, fé dansé aswar la. Fé dansé. Ali, fé dansé aswar. Fé dansé. Ali, fé dansé aswar la. Fé dansé. Oh, li fé dansé aswar la. Fé dansé. Eh, li fé dansé aswar. Eh, li fé dansé aswar la. Fé dansé. Oh, li fé dansé aswar la. Fé dansé. Eh, li fé dansé aswar la, momon. Fé dansé. Djaba. Ah, ah. Joli. Djaba. Fé dansé. Lé, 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 la, la. Fé dansé. Demann ali koman... Ah, ouais, ouais, ouais. Zot i koné in pé osi, de tout fason. Hein, zen avèk in Z oubien zen avèk in J ? Z, Z, Z. Ah, avèk in Z, Z alor. In Z, in gran Z. Hein, bon, ma fé in gro plan. É voilà, la, ma fé in gro plan, plan larz, plan larz, plan larz, plan larz, hein. Le group lé o konplé, konm dizé lé Malgash, lé o gran konplé, hein ? In tribu. I mank ankor troi pèrsone. I mank ankor troi pèrsone. Théophile, Fabien é Jérémy. Voilà, voilà, hein. Ben, nou fé in ti koukou banna, hein. Oui, coucou les gars. Voilà. Voilà, dan le kèr. Dan le kèr. Dan le kèr, dan le kèr. É zot tout i zoué shakinn in instriman. Oui, bien sûr. É sé koi sèt instriman ke zot i zoué la ? Èske sé in instriman inpozé pou mésyé lé laba la, oubien sinon sé shakinn la désidé ke zot sa fé zot instriman azot an fonksion ? Mé nou shanj d'instriman osi. Ah ouais. I ariv ke lé gars i... Infidèl osi alor. Oui. Ma té koné pa. Eh, ou la, lékip la, infidèl. Ah, eh, ben, non, non, mé di pardon zot madam, hein. Di pardon zot madam tout de suite. Di pardon. Nou plézant, nou plézant, nou la. Nou plézant, hein, ouais. Ah, ouais, ah, sirtou, ouais. Non, nou parl dé zinstriman, nou la. Oui, oui. Hein, nou parl dé zinstriman de mizik. Hein, bien sûr, hein. Bien sûr. Zot i rigol, zot, hein. Alor, di amoin, hein, ou, toi, momon, lé laba la, la. Oui. Lé bien zoué in pé avèk li, oubien sinon sé in kalvèr tou lé zour ? In kalvèr tou lé zour. Sé in kalvèr tou lé zour. In kalvèr tou lé zour. Plézant, lé valab, lé valab. Lé valab. An fin de kont, dopi konmsi kolèz, an fin de kont. Mé si ou oi dopi kolèz ziska zordi, zot, ke zot i siport ali. 24 an si nout tèt. Touzour la mèm gars la, mé i vé dir ke le gars lé bon, hein. Ouais, ouais, ouais. É zot i koriz in ti pé sé tèks de tanzantan osi. Non, le tèks sé li mèm, sé li mèm. Sa i sort dan son... Son koko. Ah, exactement. Ah, ouais. Sé sa. Ah, nou, nou va plis pétèt té propoz bann trik si la mizik an késtion, ouais, ouais, si, koman sa, si l'instriman. Si l'instriman. Nou va propoz ali, apré, voilà, kan nou aranz tout ansanm, konm i di. Ah, ah. Konm in ti fami mèm. Ouais, ouais, ouais. Zot vien sort in album, in ti EP, hein. Sink tit, ma la vi, hein. Sis tit, hein. É la, Mové Lune, la ankor, sa pi parl si la Mauvaise Lune, parske dopi talèr, nou té di, koz zordi, hein. I vien pi si la Mauvaise Lune, mé nou sa alé si l'album li mèm, la, hein. Oui. Konbien de tan zot la pran pou alé fé sèt album-la, pou antréné, pou zoué, pou anrozistré, tout sa ? La pri du tan, la été mûri dopi lontan, oubien sinon la arivé konmsa tout de suite, la, pas ? An fin de kont, tan, anfin, kan nou zoué la, mèm si na poin sèn, nou va antréné, nou. Ouais, ouais. Mèm si nou na poin sèn, nou va antréné, mardi, jédi, é lantrénman, sé la pozision. Ah bon ? É ben, kan lidé la ni anou, kan nou la, ben, konm ou koné, nou navé in nouvo ti group osi, anfin, in nouvo ti group dan le mond profésionèl. Hein ? Ben, kan nou la gingn le fon osi, ben, nou la di, té, ben, nou béké. Ouais, ouais. Kan nou la béké, ben, konm nou di, nou antrèn mardi, jédi, tou lé zour. Mèm si na poin la sèn, rien, nou antrèn. Ah ouais. Donk, sak mi konpran bien, zot i fé pa la mizik pou ki ke se soi, zot i fé la mizik pou zot avan tou. Hein, pou zot avan tou, hein. Sirtou pou zot, hein. Nou vé revandik sa, mèt sa an avan. Ouais, ouais. La mizik pou ou, hein. I fo ou yèm sa dabor. Bah oui, si ou fé pa plézir aou, ou gingn pa fé plézir lézot, hein. Bien sûr. Néna in dikton la di konmsa, i fo ou yèm aou avan ke lézot i yèm aou. Hein, parske si ou yèm pa ou, lézot i poura pa yèm aou. Sé vré sa, hein ? Sé vré sa, hein ? Ben, lé bon, hein, fé in ti koukou madam la. Sé ki la ? Non, mé ou koné, non, sé madam, ékout, coucou les filles, coucou les filles. Voilà, voilà, voilà. Non, parske défoi, la, i fo dir mèrsi, ou konpran ? Sé pou sa mi ariv a se sizé, parske moin, avèk sak zot i fé la, hein, tou lé mardi, tou lé jédi, zot lé pa la. Oui. Moin, madam la, hein, li lé oblizé siport azot, li lé oblizé, lé pa vré ? Hein ? É donk, sé pétèt in pé lokazion romèrsié azot in ti pé. Hein, donk, konmsa, ékout, nou yèm azot. Hein ? Voilà. Avèk le kèr. Mé an vé pa azot, si o ka ou zot i yèm la mizik in ti pé plis, non ? Non ? Sé zot ki donn zamour, la mizik é zot. La, voilà. L'un i pé pa partir san lot. Hein, jamais. Comme on dit en bon latin, in solidum, solidairement liés, la musique et l'amour. Voilà, hein. Voilà, voilà, voilà. É kisa i zoué roulèr isi ? Di amoin in ti kou la, kisa i zoué roulèr ? Ah, ou mèm i zoué roulèr la. Donk sé ou i fé tourn le kèr tout bann boug la, la, la. Non, pétèt pa tout le... Oui, non, ma bien di le kèr banna, hein. Ah, bann boug, parske kan lé sir sèn la, sé le roulèr ki fé viv le kèr bann lézot. Sé ou ki donn le la, konm on diré. Le la, ben la, ben la, alor, lé gars. Sé toujour ou ki donn le ritm. Toujour moin ki donn le ritm, pétèt pa, mé i zoué roulèr, sé moin ki zoué roulèr, sé moin ki zoué roulèr. Demin avèk le pié osi, talon, tout avèk. Ay, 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 sa fé ariv, sa. Ou koné sa, sé sa. Ou koné sa, sé sa. Ouais, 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 ouais. Tanzantan, i ariv azot de fèr dé ti, konm on diré talèr, ou parl amoin de sèrvis kabaré, et cetera. Tanzantan, ou fé osi dé ti sèn konmsa sir dé sèrvis kabaré, oubien sinon, pa ankor ? Si, la, nou la déza fé. Ah, ah, avan, avan, pi tro mintnan. Mintnan, lé plito familial, on va dire. Voilà, voilà. Pli profésionèl, tu vois, pli profésionèl. Donk, konm di banna, in ti stop. Ouais, ouais. Sa va toujour an se moman, sa va. Nou fé in ti tour, nou la grandi ladan, konm di banna, lékol lé fé ladan, mé sinon sa. Ou la di amoin talèr ke zot lété dan in maloya in ti pé pli tradisionèl, mé èske zot na osi se maloya in pé pli modèrn, du stop and go, par égzanp, i arèt in kou, i repran in kou, apré i repar la. Sa osi, zot lé jenn, donk lé normal, lé normal ke zot maloya i évolu. Sa osi, hein. É nou évolu avèk nout tan osi. Eh oui. Voilà. Donk, sé sa. Dakor, alor. An tou ka, mèrsi bien zot tout, hein. Mèrsi a ou. Le group i apèl Bann Makwalé. Bann Makwalé. Voilà, lé la, lé ékri. Donk, i pé pa loupé, Bann Makwalé. Bann Makwalé. Hein, voilà. Épi nou lavé avèk nou, kisa ? Monsieur Nicolas. Voilà. Romain. Lucas. É Edgy. Stéphane. Anthony. Emeric. Voilà, lé bon. Épi ki nou oublié ? Té pa la ? Nou oublié Fabien, Jérémy, Théophile. Eh bon. Gro bizou banna. Ok, mèrsi bien, mèrsi bien. Nou sa retrouv sur scène tout de suite. Pa de sousi. Lé bon, avèk le dernié morso, i apèl ? Kan momon té zenn. Kan momon té zenn. Alé, na trouvé. Voilà, ok, on sort ankor in ot istoir, sa, Kan momon té zenn, la. Ok. Lé bon, alé, à bientôt. Hein ? Lé bon, alé, nou retrouv. Yes. Sur Kanal Austral, hein, bien sûr. Oui. Alé. Kanal Austral, bien sûr. Sa bon. Boy. Ay, ay, ay. Djali, djaba. Zoué. Kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine, voilà. Kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Ayo, kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine, voilà. Kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Ayo, kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Sé tout. Pou lav son linz, té vésèl dan la. Kan momon té zenn, té sa roy dolo dan la ravine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Oh, pou lav son linz, té vésèl dan la. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Oh, pou lav son linz, té vésèl dan la. Ayo. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Oh, pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Pou lav son linz, té vésèl dan la kuizine. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Lès ali rodé, lès ali rodé. Lès ali rodé. Lès ali rodé. Ayo. Son kouraz pou travayé. Lès ali rodé, lès ali rodé. Lès ali rodé, son kouraz pou travayé. Lès ali rodé, momon, lès ali rodé. Lès ali rodé, son kouraz pou travayé, la-o. Lès ali rodé, lès ali rodé. Lès ali rodé, son kouraz pou travayé. Lès ali rodé, momon, lès ali rodé. Lès ali rodé, son kouraz pou travayé, la-o. Lès ali rodé, lès ali rodé. Lès ali rodé, son kouraz pou travayé. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, moin nétoiy la kaz, mon papa i sa roy déor. Oh, momon, lèv é kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv é kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv é kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv é kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Eh, momon, lèv a kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv a kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv a kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ah, momon, lèv a kouman valé. Mon papa i sa roy déor. Ayo. Chez tous.